Mae credyd cynhwysol yn dod. Bob mis, eich cyfrifoldeb chi fydd talu eich biliau o'r un taliad bydal misol a gewch. Eich cyfrifoldeb chi. Mae hynny'n golygu y byddwch chi'n gyfrifol os nad ydych yn talu'r biliau pwysicaf yn gyntaf, fel rhent, treth gyngor, nwy a thrydan, a gall fod canlyniadau os na wnewch. Nid yw'n rhwydd trefnu eich arian pan fyddwch yn symud o daliadau wythnosol i rai misol, ond os cymerwch gyfrifoldeb nawr, mae'n llawer haws na delio gyda'r canlyniadau. I gael cyngor am ddim ar drefnu arian, ffoniwch ein cynghorwyr at 0300 303 1073 neu anfon neges destun newid at 80018. Bydd daliadau chi, cyllideb chi, cyfrifoldeb chi, ond mae help ar gael. Ffoniwch 0300 303 1073 neu anfon neges destun newid at 80018.